Bismilláhir Rohmánir Rohím. Añára Rohingya zetukkún asó, beggúnore Allaye bála rakók. Ar beggúnore añí Yunusor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó báiyain, dui tin mac foijjonto óiye hotá tará no hoóidde. Koumor hálot sair, decór hálot sair. Koume hon rasta loiyóre zar, yiáno saidde. Koume uggúa faáñti asé dé, zibá ARSA hoó. Ibá sóiyi rastar mazé asé. Aró zedukkún koumor faáñti asé, beggún nasóiyi rastar mazé asé dé, yián dahá zar. Añí goto raitta 1 gónta foijjonto de asé ki nohó, uggúa maincólla hotá hoiyí. Nam nohoóiya na. Toi faáñti ibá noiya noiya uçé dóttor mazé zibá ANDF asé, híba eriya. Toi híbare tará zette híba noiya faáñti banar. Híbare Bangladecor government foijjonto zette support taport goré hoddé fúinni. Tarfore híbar mazé de asé, añí hoóidde, tuáñra zodi faáñti zodi koumolla uçódde óile, koumolla ham goríba de óile, osubida nái. Lekin báiye báiye mukabela no. Lekin báiye báiye fight no. Lekin báiye báiye maramari no. Lekin ARSA re attack gorán no. Héen hoiyóre. Ó báiyain, ei ANDF ibár mazé añí foijjonto góliyoré support goijjí añí. ANDF ibár mazé. Toi tará nize baze hotá hoiyé dé ki, añára honíkkar loi mukabela goríbolla no, añára de asé ki nohó, koumoré basaibálla, koumor hók loibálla, ibáre añára baindí dé faáñti. Te añárar asé ki nohó, añárattu ducmon asé dé ibá ki? Mog, military. Hotá híyan hoiyér ar añára nize baze, añí nize baze support goijjí ibár mazé. Toi tarár group mazé nize baze añí cámil así. Toi hotá zibá híbar leader asé, híbar loi bout motto, bout bar hotá hoó giyé. Lekin manúic ziín ducót de feçáiye, iínor babote añí hotá hoiyí. Añí háliya iínor babote hotá hoiyí. Hotá gún de asé ki nohó, añí de asé zibá program accíl, híba lamailám, hotá record óiballa. Lekin program híba saidde añí haçi félaiyi de asé bout deri ór amottú, tá hotá uwar record no. Hotá uwar record no, hotá uwar de asé koumoré fúnai no fari. Fura koumoré fúnai no fari. Báiyain, te ducót manúic iínor babote sual goijjí dé. Ki buli hoilé, añí hoóidde manúic zibá ducót de feçáiyo, manúic iín ehón hoddúrot asé? Héen hoiyír ar, añí hoóidde manúic ducót de asé ki nohó dóra háiye, military átor mazé manúic iín ehón di feçáiyo né, héen hoóidde te fusár goijjí. Te híbaye iín hon hoó hotá, eilla bekar bekar hotá, héen hoiyé. Toi añí hoóidde manúic iín hoçé? Hoódde manúic iín Aikkaf. Aikkafor mazé bes loiyé, Aikkafor mazé training aijjó fura no. Ziyán ANDF hoi video ekkán bair goijjé. Baade hoódde yián hoódde foóñsi baade bair goijjé dé, hoçé Aikkaf foóñsi baade. Iín hoódde Mongdur mazé no manúic iín. Héen hoiyé. Toi añí hoóidde manúic iín Aikkaf kiyá? Añí hoóidde manúic iín Aikkaf kiyá? Ar manúic iínor muúntu, manúic iínor zibá rohbar asé, zibá commander asé, commander ibá honnúa, ibá age Arkanor zobinor mazé góliyoré larái goijjé dé hé manúic né? Toi manúic ibá De asé ki nohó, héçe beggún fath fath Arkanor zobinor mazé siné de. Ar manúic hodún moidanor mazé zodi defeçó de óile manúic to hín to Mog bagir hátor mazé hámaka foribó. Manúic to héçe de añárar koum CID beci asé, Mog bagir tabbe beci asé. Hín de basi nofaribó. Toi manúic ín hondilla de feçaiyó, héen hoi zettú fusár goijjí, manúic ín hoóde Aikkafe asé. Aikkafor mazé hoóde añára bes loi, Aikkafor mazé hoóde ful militariye training dibo. Baade de asé ki nohó, ar motto híntu de asé, Arkanor zobinor mazé tará ful training diyóre, Arkanor zobinor mazé gólai dibo. Hotá híyan hoiyé. Añí hoidde, añí sual goridde, añí hoidde manúic ínoré ki militarire basaibálla diyó de Aikkafor mazé, náki Aikkaf solibálla de feçaiyó de? Te Aikkafor mazé, Aikkafor mazé ki? Aikkafor mazé añí dekídde militarire basaibó de na. Ar Aikkaf ki hítara zaiyóre ki Aikkaforé solibó de na? Ar Aikkaforé soli faribó? Añí hoitó sailam de ki Aikkaforé soli faribó? Ar militarir kiyólla añárattú basa forer? Militari hoóde ibá hótom ói zagói na, dorhar óile. Militariye de genocide, añáráre de militariye de genocide goijjé, ar militariye de añáráre de asé ki nohó, full right dibo buli aijjó nohó. Te militarir fúañti Aikkafor mazé keéngorí bes loi, Aikkafor mazé kiyólla de feçaiyó de manúic ín. Te arekkán hoiyé de ki manúic ín 200 manúic loiyóre añí hoidde goríba ki? Ar manúic ín zodi se de feçá foredde óile, ARSAr matatór mazé de feçáita buli manúic ín basitó. Ar hítarattú Arkanor zobinor mazé beggún knowledge asé, hítarattú zainna, hítara hon goli bái zaiyóre de asé Mogoré mari fare de yían. Te tuñí Aikkafor mazé tuáñra, tuñí manúic keéngorí de feçaiyó, manúic kiyólla Aikkafot kiyólla giyé? Aikkafor mazé zaile de honó añárar honó laf no óibo, añárar honó faida no óibo. Héndilla héndilla añí sual beci goijjí, aró bout beci sual goijjí, gura gonthá foijjonto sual goijjí. Toi ó báiyain, buzá zadde ki buli hoilé, añí furafuri detailor sáte furafuri buzí de héçe bútore manúic ín Aikkaf de feçaiyé de no, manúic ín de feçaiyé de militarire. Añáttu buzá zadde, añí buzí faijjí de, ín ña kaka ña ziyán asé, yíanor mazé foicá di beicce de. Ar eén woktór mazé, goromor woktór mazé, eén gorom solodde woktór mazé ar direct tuáñra militarittú dage goró de thaimor mazé, eén woktór mazé kiyólla manúic de feçai. Ar manúic ínor sokolor mazé hala bácer, manúic ínor sokolor mazé perecani bácer. Manúic ínottú jozbati hoó de íba larar híba nái. Ó báiyain, mutmat dekídde, buzí faridde, koumoré foicá di beser. Besiyóre tarár de asé mustakbel bála óibolla, tará solibálla, háibálla, koum fúrai zaile zoggói, juan fúrai zaile zoggói. Itará foicá faile óiye. Añár báiyain, itará foicá faile óiye. Itará bana foicá saádde. Manúic zodi se ARSAr matatór mazé de feçaitó buli óre manúic ín mair háito, manúic ín basi faitto. Arekkán sual goillám de, añí hoóidde, ebbáire ebbái no maro, ARSAr loi mukabela gorér, héçe tuáñrar party de feçó, ARSAr loi mukabela gorér, Mog loi óre, héçe tuáñrar party de feçó. ARSA ye itarár loi, ANDF loi mukabela gorér, héçe ARSAr fuain aiyóre de asé modot goríbo. Toi endilla hánara asé ki nohó, asé ki nohó, manúic ín añárattú asé powerful óito. Manúic añára tuáñra mone hoilé party alok alok, báiyere bái no maro. Party alok, báiyere bái no maro. Abar mutmat átai sailam de, ARSA hoó de íbare na support goré, ARSA hoó de íbare naki na koumor kessú mane. Hóde añár hañsé hoó manúic asé. Añáre hoódde, hóde añár hañsé hoó manúic asé. Buijjó né mor báiyain? Añí hoitó ARSA zeto óto, ARSA ite Arkanor zominot fight gorer. Toi arekkán sual goillám de, añí hoitó party mone hoilé añárattú sairgúa to. Sairgúa sairdá hottú maribó de na. Honó uggúa party re de asé Mog bagiye gíri dóijje, héçe areggúa party ttú basai lowa foribó. Añí hoitó yián ena ettefak. Hóde yián gorí di faro né soó na. Hará hoódde, añáre hoódde. Añí hoitó tuñí héçe asó, tuáñra héçe asó. Añára to bidecór mazé. Te mamela iín tuáñra no goríba. Mamela iín tuáñra híyan mazé asó. Motamuti hotá to buzí faillám de, na uggúa óibo, na ARSA re support goré. Te añí fisóttu hoilám de, añí hoiddé, bái, añí tuáñr demakor bútore góliyoré hoiddé, Allah dile zindigir mazé Arkan azad no óibo tuáñrar zoriya, azad gorí no faribá. Kiyólla tuáñra endilla endilla lidar ókkol zodi tuáñra endilla fatta goddá tolla, tuáñra endilla kélaf goddá tolla. Toi ibáttu arekkán hotá yián hoiyé de añáre, ki bole hoilé, arekkán yián sual goijjí, no, no, hotá yián hoiyé de añáre, hóde, ARSA ye ki no goré hóde refugee mazé, hudúggún manúic mari félaiyé. Arkanor zobinor mazé ki no goré hóde, Arkanor zobinot hudún manúic mari félaiyé. Añí hoiddé híbare, ó bái, Arkanor zobinor mazé hár zaga zaga añárar loi kontrek asé, añárar egana uiccí asé. Arkanor zobinor mazé haré ki goijjé dé, hín añárattú zana asé. Arkanor zobinor mazé ARSA hoóde party íbaye ki goijjé dé, añárattú zana asé. Te ibá ANDF zibá asé, ibáye ARSA r kélaf morra no hoó. Híbaye ki hoór, ARSA r uore bazai de. Híbaye uggúa lidar, koumor lidar. ANDF or lidar. Oi ziín ANDF or mazé manúic loiyé, beggún híbaye loiyé diya. Añí onoráre híbar hotá hoóidde. Te añí hoóidde, ó bái, Bangladecór kempor mazé yó fottí háiye háiye añárar egana guccí ókkol asé, añára dekír, añí nize bade zaiyóre asé, goto bosór sai aiccí. Zulúm hone gorédde yián. Edúggún manúic maijjé dé híin, edúggún gór zolai di féladde híin, refugee mazé edúggún manúic de asé ki no hoó, zogorai di féladde híin, maiyafuaindóre tó zulúm goijjé dé híin, ó bái, añárattú zana asé, añára part part dekír, añára part part zaiyóre sai aiccí, baade yó de asé ki no hoó, añára entú yó hóbor loir, beggún ARSA ye gorédde. Añí hoóidde ARSA no, héçe ARSA nái. Hóde tuñí hín tutáiyore ki hoói faribá? Hóde ARSA ye ki no goré dé yián, ARSA ye ki goijjé dé yián, tuñí ki hoói faribá? Añí hoóidde héçe añár part part manúic asé, añí héçe zaiyóre sai aiccí dé yián loi malumot loiyóre añí hoóidde. Buijjó né báiyain? Honódin koumoré foicá di besa sára, zar foicá te hamar de, mor báiyain. ARSA to, ARSA mazé tuáñra, ARSA r Ataulla ye engori mar de, 10,000 manúic aiyó. Mog bagi zibá 40,000 dhíkilar dil. Mog bagi ehón moitte moitte 15,000 to manúic nái. Te añárar ARSA zodi 10,000 manúic óile, wallahi gorí amotté hafaibó, hafaibó. Mongdu busi dogor mazé hafaibó. Buijjó né? Tuáñrare engori 10,000 manúic aiyó, 10,000 manúic aiyó. Ataullar honó gollot nái. Ataullar honó gollot nái. Gollot beggún añárar. Buzón né? Juan fuain ókkol, Mog bagiye, tará ki goré? Tará beggún zoma óiyore ekkánor mazé mukabela goré tará. Añí tuáñrare hoóilam, goto bosór dóri hoóilam. Militeri zetté fúrai zaibói goi, Mog bagi ziín asé híin ARSA loiyóre tíaibó. Buijjó né? Ya ARSA loi tíaibó de yián, ya tíaiyé ARSA loi. ARSA loi ya tíaiyé. Buijjó né? Incálla, beggúne dua goró, ARSA loi no faribálla dua goró. Lekin Ataulla ziyán hoiyé, Yíanor mano, manúic aró powerful goríbolla só báiyain. Powerful aró manúic ókkol zaiyóre, wallahi, uore modde 10,000 manúic óile, wallahi, uore modde Mog bagi tíyai dé no faribó. Mog bagi tíyai dé no faribó, wallah. Kiyólla, añára yó furan manúic hísafe, training loiya manúic hísafe, añárattú zana asé, 10,000 manúic óile hoddúr gorí faribó de yían. Ehón ARSAttú hodún manúic asé de yíanó zana asé. Buijjó né? Hás gorí aññí de asé, 3 mac age, 4 mac age, ARSAr torfóttu añáre reporter hísabe de asé ki no hoó, aññí kessú, hítara añáre de asé commander ókkole zimma dil, de hísabe de asé, aññí nize baze de asé kessú hotá hoiyí de asé, ARSAr babote reporter hísabe. Mor báiyain, tuáñrare yián hoór de, aijjó ARSA hoó manúic asé de, beci hom manúic, híin loi no faredde Mog bagi. Allar modot loi. Tuáñra manúic zaisó 10,000 manúic. Wallahi, uore modde Arkan zobin loiya, yé loiya. Eén woktor maze, thaim ibár maze zodi añára zodi manúic zodi ful zai fari de óile, manúic zodi ful ódde óile, ar kessú manúic ódde óile, wallah, Arkanor zobin loiya, yé loiya, tuáñrare yíanor maze song gorí incállah bisar di faiba. Mor báiyain. Hétolla hoóidde, zedukkún asé, zedukkún tonzim asé, ín beggún foicá loiyóre besa kina goríyore de asé, ítara Bangladecór maze zindigi goríbolla saádde. Gór duar bañdí, dhoóñr dhoóñr sifari goríbolla, militerire besi fare, Mog bagire besi fare, ín illa goríbolla saádde. Ó bái, beggún áte bata sailam de, ARSA uggúa asé de party. Mor báiyain, ARSA uggúa asé de party. Ibáre powerful bano. Onorar yián de asé, añár de asé, ki no hoó, ekkán dorhás. Onora meherbani gorí kucíc yián goríbolla bóliyore, kucíc yián goró, fottí ekzone bidecóttu zaiyóre gal no maijjó. Fottí ekzone bidecóttu zaiyóre gal no maijjó. Aijja hodukkún manúic de asé ki no hoó, mair háiye. Malaysia zargói, ikká zargói, ikká zargói, hodukkún manúic mair háiye. Militerir maze hodukkún goliyóre manúic mair háiye. Zebún ARSAt óito, wallahi, uore modde háfaito, háfaito. Aijja hoddúr bol óito hoi faro né? Mog bagiye kiyal udda no goittó. Mundu buzi dóñr kiyal udda no goittó. Boiçók goríyore de asé ki no hoó, Mog bagittú ami nengaiye de asé, boiçók goríyore dhákaiyore de asé ki no hoó, ki gorá foribó, boiçók gorí goittó. Mocwara. Buijjó né? Hétolla onorar hañsé dorhás, onora de asé ki no hoó, ARSAre powerful bano, híba baade honó tonzim nái, híba zodi kúdai no gorók, zodi fúrai zaile goi, añárar honó háil nái. Militeri uggúa lati maijje, Moge tinnúa maribó. Buijjó né mor báiyain? Te onorare mui arekkán hotá hoómor de ki buli hoilé, ekkána goríyore mor hotágan ekká gorí onora fúno. Te yián óilde mor hotá, yián óilde mor góror hotá. Toi mor maa añáttu beci ocúk óiye, mani, hédin haspatál bótti goijjílam, héntu ek háftalla indicin tindicin dabai tabai diyé, baade dabai hín mari tari baade yó, dabai hín hábai baade yó kessú noór. Toi beci ocántit asé mor maa baf, onora ekká gorí meherbani gorí, beggúnore duar dorhás, mor maaye hoódde, ó fútain dua goró, Ekki ekki aijjó mati farede, dua goró. Toi mui aiccóm de Saudi Arabor mazé 25 bosór óiye, tin sair motto Bangladecót giyóm niki mor maa baf no dehón, Bormát zai no faro. Toi mor maa baf ebar mazé Bangladec aiccé, iya iya motto zaibar héddur toufik nai. Toi mor maare mui ekká kédmot goríyore, mui kédmot gorí no farom, mor baf mori giyé goi. Toi mui kédmot gorí no farom, duniyattú fúrai giyé goi, mor maa bafore mui kédmot gorí no farom. Toi kiyólla mui dure de. Toi mor maa bafore zinda rakíle, mui zodi aram motto zai farom de óile, mui mor maa bafore zodi kédmot gorí farom de óile, toi mottú yián beci arzu, beci Allattú magom mor maa bafore mui kédmot goríbolla. Toi Ziyán ziyán gorá foré, zeilla kérmos asé, héilla mui goríbolla bóliyoré. Ekká beggúne dua goró, Marma báre hoiyá lamba gorí dibolla. Te Allaye basai raikíle, ehón Sitang loi zaiyum. Mane, dua hoó de yián bicí dhoóñr hotá, dua hoó de yián bicí dhoóñr. Edduggún manúic así añára, ezzone hóre hór dua goillé foijjonto, incáallah, Marma báre hoiyá Allaye lamba gorí dibo. Marma báre mor rangor uore loiyoré, mor de asé hoilla mazé bazáiyoré, mui de asé ekká Marma báre ekká kérmos goríbolla, mui kérmos san gorí faribólla bóliyoré, hé dur hoiyá lamba gorí dibolla bóli ekká Allattú tuáñra onora ekká Allattú mago, yián onorar hañsé dorhás. Te beggúne ekká dua goró, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage de óile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke de óile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onora ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.